Gut, wir haben die ganz allgemeinen Trends, die da sind, dass wir entsprechend mehr Ein-Personen-Haushalte brauchen, dass die Anforderung an die Wohnfläche und an die Qualität des Wohnraums zunimmt. Wir brauchen heute pro Person deutlich mehr Fläche als noch vor 50, 60, 70 Jahren. Individualisierung braucht halt Raum. Und die besondere Herausforderung ist, dass wir hier eine Studentenstadt haben, wo studentisches Wohnen natürlich zum einen entsprechend befriedigt werden muss, aber auch wenn die Leute dann auch hier bleiben, dass wir dann auch entsprechend für junge Familien, für ältere Menschen das Angebot haben. Und wir sind von der topografischen Lage her ist es uns nicht möglich, in jede Richtung uns zu erweitern. Insofern müssen wir die verschiedenen Anforderungen an den Raum, wie sie eben auch die gewerbliche Nutzung, diese Freizeit und Erholung und so weiter beinhalten, dass wir diese ganzen Ansprüche mit berücksichtigen. De belangrijkste uitdagingen en trends op de Zuid-Limburgse woningmarkt hebben vooral betrekking op het hebben van de juiste woning op de juiste plek voor de juiste doelgroep. Want in het algemeen hebben we voldoende woningen in Zuid-Limburg. Er moeten best nog wel wat woningen bijgebouwd worden de komende jaren, maar veel belangrijker is om bijvoorbeeld dat seniorenappartement geschikt te krijgen dicht bij voorzieningen voor die oudere inwoner in Zuid-Limburg. Of dat jonge gezin dat op zoek is naar de eerste koopwoning en daar dus een geschikte starterswoning voor beschikbaar hebben. D'ici 2040, les prévisions démographiques en province de Liège prévoient une croissance de la population de l'ordre de 10%. Si l'on tient compte du vieillissement de la population et la diminution progressive de la taille des ménages, la province de Liège devra accueillir 45 000 nouveaux ménages. D'autre part, si l'on observe ces dernières années un timide regain d'intérêt pour les centralités, force est de constater que les tendances à la périurbanisation sont encore loin de s'inverser. L'offre en logement dans l'est et l'ouest de la province se distingue toujours par l'importance de son urbanisme pavillonnaire. Les maisons 4 façades sont surreprésentées, tandis que le parc de logement dans les cœurs de ville et des faubourgs est vétuste et inadapté. À l'évolution des modes d'habitat, il est donc nécessaire de renforcer toutes les centralités, tant urbanistiques que rurales, en développant des lieux de vie ensemble, lieux de vie compacts, mixtes et avant tout qualitatifs. Depuis 2016, Liège Métropole a initié en partenariat avec ses 84 communes et la province elle-même la mise en place d'un schéma provincial de développement territorial. Ce schéma aborde la question du développement de l'habitat et du logement dans un contexte de croissance démographique et des zones d'habitat surdimensionnées. Dans ce cadre, les élus se sont accordés sur une répartition intelligente et durable de la croissance démographique au profit de toutes les communes. De plus, il est ressorti de ce travail l'ambition de mettre en place un observatoire du logement sur le territoire de la province de Liège. Wir stellen auf jeden Fall fest, dass in den letzten Jahren die Preise angestiegen sind. Das gilt für die Einfamilienhäuser oder aber auch für die Wohnungen. Immer weniger Leute können sich diese leisten. Darüber hinaus wird der Bauraum, die Baugrundstücke werden knapp. Es gibt weniger Bauland. Dieses Bauland ist dann auch extrem teurer. Das ist vor allem auch in der Eifel festzustellen und nicht mehr nur im Norden der Deutschsprachigen Gemeinschaft. Und eine letzte Herausforderung, das ist die Bausubstanz. Wir müssen auf jeden Fall was machen für die energetische Sanierung. Das ist nicht nur gut für das Portemonnaie der Leute, sondern auch fürs Klima.